He cannot do this, eh. This is not penalty. Huh? Hey, he cannot do this. This is not a penalty. It's not penalty. It's 2 minutes free. It's important, correct. For us, if we win 5 points for the second and third position. For us. Just put water on the warm up. Line. Line by line. Ya. Bagus. Lewat, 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 lewat. Lewat. Ya, ya, bagus. You lose, kara. I'm too fast, kara. Ya, ya, ya. Nomor 72, Ziko. Hormat ki. Astagfirullah. Lalu kaki. Jordan. Good. You got it. Finish. This is no penalty. He cannot do this, eh. This is no penalty. Huh? Hey, he cannot do this. This is not a penalty. No penalty. No penalty. No, no, it's not a penalty. Yes, it's me. It's me to make this. It's me. It's me to make this. It's me. It's me to push myself. Hey, come on, come on, come on. Rebound, guys, rebound. Mang, Mang. Ya, selesai, pemirsa. Tidak ada gol yang terjadi di babak yang kedua. Begitu banyak peluang, tapi ada satu peluang terbaik yang dimiliki PSM. Gagal dieksekusi oleh Matius Silva. Tendangan penalti di menit ke-88 tadi, pemirsa. We need to fight. We need to fight. These guys and other guys are waiting for the team from Valencia. Speak, huh?